17 aydır her ay disiplinle bir tuğla daha koyduk üstüne portföyümüzün. Biliyorsunuz 16. ayda temettü gelirlerimizi ikiye katlamıştık geçen yıla göre. Bunun gururunu yaşamıştık. Bu ay yine 2 tane şirketimiz temettü dağıttı arkadaşlar. Onları videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Ve geçen ay demiştim ki Vespe'de alımları durduruyorum. Bunun nedenini kendi çapımda size açıklamıştım. Bunun bir nedeni daha var. Teknik olarak bir nedeni var. Teknik analize göre bir nedeni var. Bunu da bu videoda detaylarıyla sıra Vespe'ye gelince sizlere açıklayacağım. Kısacası teknik olarak Vespe'de ne zaman alıma geçeceğimi size net olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi hemen portföyümüze geçelim. Portföyümüzde bakalım 17. ayda hangi hisseden kaç adet aldık, karlarımız, zararlarımız, yeni aldığımız temettüler neler, ne kadar temettüye ulaştık, hepsini tek tek sizlere anlatmaya çalışayım. Bilgisayar ekranımıza geçiş yaptık ve portföy tablomuzu açtık arkadaşlar. İlk önce hisse alımlarımıza gelelim. Vespe alımlarını durdurmuştuk ve ne zaman alıma geçeceğimizi de bu videoda açıklayacağım. Bundan dolayı 2620 liralık alım yapıyorduk. 10 hissemiz vardı çünkü 26.200 liralık alım yapıyorduk her ay. Bu 2911 liraya çıkmış oldu hisse başına Vespe'deki alımları durdurduğumuz için. Bu arada bu ayki alımları 8 Haziran'da yaptım arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz rastgele yapıyorum. Rastgele tarihlerde yapıyorum. Borsa düşmüş mü çıkmış mı o günün fiyatları neyse o gün için belirlediğimiz tutar oranında hisse alımlarını yapıyoruz. 8 Haziran tarihinde Tüpraş'tan 12 adet hisse alabilmişiz. 238 lira 80 kuruştan. Bu da 2871 liraya tekabül etmiş. Bir 40 lira falan eksik kalmış almamız gereken rakamdan. Ben bunları da diğer hisselere paylaştırıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani alacağımız rakam tam 26.200 liraya tekabül ediyor toplam rakamımız. Bu arada Tüpraş'ta görüyorsunuz maliyetimiz de 179 lira 92 kuruşlarda. Hemen Aksa'ya geçelim. Aksa'dan da 8 Haziran'da 260 adet alabilmişiz. 10 lira 95 kuruştan. Bu da 2852 lira tutmuş arkadaşlar. Ve maliyetimiz 10 lira 64 kuruşlarda. Hemen geçelim Enerjisa'ya. Enerjisa'dan 28 adet hisse alabilmişiz. 106 lira 40 kuruştan. Enerjisa'da maliyetimiz 79 lira 68 kuruş. Enerjisa'da maliyet denge oranını yakalamış görünüyoruz. İyi gidiyoruz. Neredeyse %35 %40 arası maliyetle hisse arasında fiyat farkı var. Bu da bizim istediğimiz oranlar. İşte diyorum yani bazı hisselerde hemen olur, bazı hisselerde 3 yıl içinde olur, bazı hisselerde 5 yıl içinde olur diye. Ama bu maliyet mutlaka düşer diye. Enerjisa bu işi bize hızlı kazandıran hisselerden biri oldu ki portföyümüzde daha bu gibi hisseler mevcut. Hemen Ereğli'ye geçiyoruz. Ereğli'den 74 adet hisse alabilmişiz. Burada 17 adet görünen temettüyle aldığımız, bedavaya aldığımız hisseler arkadaşlar. Onu temettü kısmında anlatacağım size. 74 adet hisse almışız 39 lira 02 kuruştan ve 2893 liralık toplam bir alım yapmışız. Ereğli'de de maliyetimiz 27 lira 25 kuruşlarda. Ereğli'de güzel giden hisselerden biri şu an için. Hemen İşmen'e geçelim. İşmen'de biliyorsunuz büyük bir düzeltme var şu anda. Maliyetimiz 41 lira 13 kuruş, 37 lira 34 kuruştan toplam 78 adet hisse almışız ayın 8'inde. Bu da 2918 lira gibi bir rakam tutmuş. Ege Profil'de de maliyetimiz iyi gidiyor arkadaşlar. 26 lira 31 kuruştan maliyetlenirken hissemizi bu ay 75 adet 38 lira 82 kuruştan hisse alabilmişiz ki yanlış hatırlamıyorsam Ege Profil'in Temmuz'da diğer bir temettüsü ikinci taksitte olacak. Geçelim Vespe'ye. Vespe'de alımları durdurmuştuk. Bunun nedenini de sizlere geçen videoda detaylı şekilde anlatmıştım. Bunun bir nedeni daha var. Teknik analiz. Teknik analiz kısmını size anlatacağım. Bunun için Vespe'nin grafiğini açayım. Oradan devam edelim. Kimileriniz teknik analizi seviyor, kimileriniz sevmiyor. Ben Vespe'nin günlük grafiğini açtım şu anda. Bunu haftalık olarak da yapabiliriz. Haftalık bize daha güzel sonuçlar verecektir uzun vadeli yatırımcı olduğumuz için. Şimdi bu görüntüye ister filama deyin, ister alçalan üçgen deyin, alçalan takoz deyin, ne derseniz deyin. Sonuçta bir düşüş trendi ve bir üçgen arasında sıkışan fiyatlar. Genelde teknik analize göre bu alçalan dediğimiz sistemler genelde yukarı kırılır arkadaşlar. Bakın genelde diyorum, kesin diye bir tabir kullanmıyorum. Vespe'ye alım zamanımız ne zaman olacak bizim? Vespe'ye alım zamanımız bakın burada 2 kere değmiş alt banda. 3. defa buraya değip yukarı çıktığı zaman alabiliriz. Burayı kırdığı zaman, üzerinde kaldığı zaman alabiliriz ki çok daha garanti olur. Yorumlarda dedim ki bazen yükselirken almak çok daha mantıklıdır dedim. İşte bahsettiğim şey budur. Burada hem bir düşen trend var. Düşen trendi yukarı kırıyor. Tabii bunun
hacimle kırması önemli. Bakın hacimler ne kadar zayıf Vespe'de görüyorsunuz değil mi? Çıkışlardaki hacimlere bakın ne kadar yüksek. Düşüşlerdeki hacime bakın ne kadar düşük. Şimdi burada bu düşeni kırdığı zaman alım yapabiliriz. Buraya üçüncüye gelip değdiği zaman aşağıyı kırmazsa eğer, tekrar söylüyorum, ya da bir tuzak yapmazsa bunu o zaman anlayabiliriz. Şu anda anlayamayız. Tekrar yukarı hareketlendiği zaman alabiliriz. Ama benim için en garanti yol bu düşen trendi yukarı kırdığı zamandır, üzerinde tutunduğu zamandır ve aynı anda da hacim artmaya başladığı zamandır. Bu teknik analizde bir teoridir arkadaşlar. Teknik analiz her zaman söylediğim gibi bize geleceği göstermez. Gelecekte ne olacağını bilemeyiz ama teknik analizin varsayımları bunlardır ve asla kesin olacak diye, kesin bu gerçekleşecek diye bir kaide yoktur. Ya bunu aşağı kıracak, ya bunu yukarı kıracak, ya da buralara gelip bakın buralarda sıkışıp buralarda yataya sarabilir. Her şey olabilir. O yüzden Vespe'de alımları şu anda durdurdum. Dediğim senaryo gerçekleşirse, bu düşen trendi yukarı kırarsa, hacimle kırarsa ve bunun üstünde tutunabilirse o zaman Vespe'de alımlarımıza tekrar başlayacağım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde izah etmiş olayım. Teknik analizi sevenler var, sevmeyenler var, güvenenler var, güvenmeyenler var. Ama ben teknik analizin her zaman için tarafındayım. Temel analizi ne kadar doğruysa teknik analiz de bana göre o kadar doğru. Nedenine gelince bildiğiniz sürü psikolojisi. Sonuçta bu grafikleri parayla büyük fonlar çiziyor. Bu barların her biri para aslında. Büyük fonlar ne isterse onu çiziyorlar arkadaşlar parayla ve teknik analizi de buradan ibaret. Büyük fonlarda eğer para kazanmak istiyorlarsa küçük yatırımcıyı da yanlarına almak zorundalar. O yüzden zaten bu grafikler, bu analizler, bu mumlar oluşuyor. Büyük fonlar diyor ki bize bak yukarı kırdım hadi gelin diyor. O zaman da işte bunu gören, teknik analizi bilen ve bunu yorumlayabilen biz gibi küçük yatırımcılar aynı trene binmiş oluyoruz. Aynı trende onlarla beraber yolculuk yapmış oluyoruz. İki tarafta kazanmış oluyor. Yani kazan kazan olayı. Yoksa teknik analiz bir mucize değil. Kısacası büyük fonlara ayak uydurma, onlarla aynı trene binme, onlarla aynı yöne gitme sanatı diye yorumlayabiliriz. Vespe'de de durum bu şekilde. Bir maça geçelim. Bir maçta da temettü aldık arkadaşlar. Ayın 17'sinde alımları 8'inde yaptım dedim ama bu videoyu 17'sinde çekiyorum. Yani bir maçtan da temettü aldığımız gün itibariyle çekiyorum. Bir maçtan ayın 8'inde 7 adet hisse almışız. 2646 lira tutmuş. Neden bu 2646 lira? Niye 8 tane değil? Çünkü aldığımız temettü hisse almamıza yetmedi. O yüzden buranın üzerine ekledim arkadaşlar ve bu şekilde alım yapmış olduğum bir adet 17'si itibariyle. Bu arada bir maçta da maliyetimiz bedelsizle beraber 288 lira 89 kuruşa düştü. Şu andaki fiyatı 391 lira 50 kuruş. Bir maçta güzel giden hisselerimizden. Yunsa'ya geçelim. Yunsa'da da 7.19 maliyetle devam ediyoruz. 285 adet hisse alabildik. 10 lira 18 kuruştan. Bu da 2907 lira tutuyor. Yunsa'da da arkadaşlar toplam hisse adedimiz 5651 lira ulaştı. Yunsa için de maliyet denge oranı yavaş yavaş yoluna girmeye başladı. Geçelim Doğuş Otomotiv'e. Doğuş Otomotiv'den 16 adet hisse alabildik. Ayın 8'i itibariyle 182 lira 20 kuruştan ve maliyetimiz de 191 lira 67 kuruş Doğuş Otomotiv'de. Şimdi hemen temettüler kısmına geçmek istiyorum. Temettüler kısmına geldiğimizde ise dediğim gibi bu ay 2 tane temettü aldık. Biri Ereğli, diğeri de BİMAŞ'tı. 143 adet BİMAŞ hissemiz var. 1 lira 70 kuruş net temettü verdi arkadaşlar. 243 lira buradan temettü almış olduk. Ereğli'den de aldık bir temettü. 1401 adet hissemiz vardı Ereğli'de. 0,46 kuruş gibi bir temettü aldık. Bu da 654 lira gibi bir rakam tuttu. Gördüğünüz gibi toplam aldığımız temettü bu yıl için 12.793 liralara ulaştı. Daha BİM'den 2 tane, Ege Profil'den 2 tane temettü alacağız. Tüpraş'tan bir tane ciddi temettü alacağız arkadaşlar. Bunlar zamanı gelince buraya işlenecekler hepsi. 12.793 lira toplam temettümüz var. Ana sayfaya geçtiğimizde de geçen sene aldığımız 4.000 küsur lira temettünün 3 katına yaklaşmışız. Bu ay için 3 katını da geçmişiz diyebiliriz. Kar zarar durumumuza bakalım biraz arkadaşlar. Tüpraş'ta %25.8, Aksa'da %17.8, Enerjisa'da %37, Ereğli'de %48.2 kardayız. İşmen'de %7.7 zarara girmişiz ki bu düzeltme yaşıyor İşmen, gayet normal. Ege Profil'de %55 gibi güzel bir karımız var. Vespe'de bugünün fiyatıyla 29.6 gibi zarardayız. BİMAŞ'tan %35.8 gibi karımız mevcut. Yunsa'da %47.5 gibi karımız mevcut. Doğuş Otomotiv'de de %5.8 karlılıkla devam ediyor.
ediyoruz. Temettüler hariç kazandığımız toplam kar ise 98.653 lira. Temettüleri de buna dahil edersek toplamda 115.691 lira karda gözüküyor portföyümüz. Toplam hisse adetlerimize geçelim. Hemen Tüpraş'tan 237, Aksa'dan 3888, Enerjisa'dan 530, Ereğli'den 1492, İşmen'den 1035, Ege Profil'den 1556, Vespe'den 3904, BİMAŞ'tan 143, Yunisa'dan 5651 ve Doğuş Otomotiv'den de 230 adet hissemiz bulunuyor elimizde. Evet dostlar, portföyün güncel durumu bu şekildeydi. Burada şu uyarıyı kesinlikle yapmak istiyorum. Topluluk halinde anket sonucu oluşturduğumuz bir portföy. Evet, rakamlar gerçek ama tamamen temettü yatırımcılığını, temettü gelirlerini, temettü emekliliğini, bu yolculuğu sizlere anlatabilmek adına oluşturulmuş bir portföy. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değil. Tamamen eğitim amaçlı bir portföydür bu. Bunun üzerine basa basa söylemek istiyorum. Aynı zamanda biraz zorlu süreçlerden geçiyoruz. Savaşlar, şu bu, işte borsa bir çıkıyor, bir düşüyor, bir yataya giriyor. Sabırlı olmamız gereken zamanlardan geçiyoruz. Ne dedik? Yatırım sabır ister dedik. Şu anda bunu en güzel şekliyle yaşıyoruz aslında. Sabırlı olacağız ki bunun meyvelerini yiyelim. Sabırlı olacağız ki biz bu işi başaralım. Sabırlı olacağız ki güzel günleri görebilelim. Çok fazla yorum geliyor. İşte bu parayı faize koysaydık şöyle olurdu, böyle olurdu diye. Şunu es geçiyor arkadaşlarımız. Biz bu yatırmış olduğumuz, bugüne kadarki yatırmış olduğumuz 413 bin lirayı aylık olarak yatırdık arkadaşlar. Her ay 20 bin lira, 20 bin lirayla başladık. Ocak ayında yıllık enflasyon oranını da arttırdık. 26.200 liraya çıktık. Yani 20 bin liranın faiziyle kazanılabilecek paralar değil bunlar. Öncelikle bunu bir anlamamız gerekiyor. Toplu bir 400 bin lirayı alıp da bankaya koymadık ya da hisseye koymadık. Aylık 20'şer bin lira olarak aldık. Alnımızın teriyle her ay üzerine bir tuğla koyarak bu portföyü ilerlettik. İkinci olarak altın alsaydım şöyle olurdu, şunu alsaydım böyle olurdu. Ben her zaman söylemiştim. Altın evet son 2-3 yıldır çok fazlasıyla yükseldi ama ancak ve ancak enflasyona ayak uydurabildi. Bunun ötesinde çok fazla bir şey yok. Hatta demiştim ki haddinden fazla şişti. Artık ne teknik analiz işliyor, ne o işliyor, ne bu işliyor. Yani bakalım nerede bu son bulacak demiştim. Altın yatırımcısıysanız eğer 1980 yılından 2007 yılına kadar açın altının grafiğini bakın. Tam tamına 27 sene bu altının düştüğünü göreceksiniz diye de belirtmiştim. Ve işlemeyen, katma değer yaratmayan, sadece toprağın altından çıkarılan ve bizim evimizde tuttuğumuz, kasamızda tuttuğumuz, öylece bekleyen bir şeyi yatırım aracı olarak kabul etmediğimi de belirtmiştim. Bunlar benim görüşlerim. Tekrar söylüyorum. Polemik için söylemiyorum. Altın yatırımcısına, altın alanlara, yatırımcı demek istemiyorum. Altın alanlara, bekleyenlere saygım sonsuz. Tabii ki onlar da yıllardır beklediler altın yükselecek yükselecek diye, para kazanacağız diye. Eğer yıla vurduklarında enflasyonu yenebilmişlerse, şu anda memnunlarsa bir sıkıntı yok demektir. İnşallah onlar da çok güzel kazanmıştır. İnşallah onlar da paralarını değerlendirebilmişlerdir diyelim. YouTube bize istatistikler veriyor arkadaşlar. Bu istatistiklere baktığım zaman kanalda abone olmayan kullanıcıların çok fazla olduğunu görüyorum. Beni izliyorlar sağ olsunlar, kanalı izliyorlar sağ olsunlar ama abone olmuyor bu arkadaşlarımız. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımda katıl butonu bile açık değil. Sadece bir abone olup like atmayı, yani videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız da memnun olurum. Çünkü zaten maddi bir beklentim olmayan bu mecrada sizlerin beğenileri, yorumları ve abonelikleri sayesinde motive olup videolar çekmeye çalışıyorum kendi çapımda. Bunu da çok görmezsiniz diye tahmin ediyorum. Beni buraya kadar izleme zahmetinde bulunduysanız çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.